Mountain of snow. Oh. Sayaw yung. Sumula daddy, sayaw man yung sakyanan. Slide kayo kay snow. It's Hamilton. Scary. So scary. Relax lang, good. Hamilton. You see? A lake of snow. What can you say about it? Go. What? Not that. Liko gani kahinay lang jud ka muliko na unsa man. You see? Ani result sa snowstorm. Ang karon ba init? Snowstorm. No? There's nice snow, white. Ang driver na mo. Nahinay ra kay kanang slide ng skid na yung masakyanan. Hinay lang jud ka pa drive pag ingana. Pusog ka. Gapo kay tan-awon pero delikado. Daghan kay accident kahapon. Aksidente sa tungod sa snowstorm, daghang bangga. No. Ini dito, Highland. Where to go? Sugay hangin. Wala nang linya. Hinay-hinay lang ka. Ang sakinan no? Hinay-hinay lang. Kay kusog kayong hangin. Nanagani ko sa tunga. Gani, hinay-hinay lang. Snow. Grabe ang dalan, no? Dalan pa ba na? Wa na'y dalan makita tungod sa snow. Oh my gosh. Ang yellow badlis mo. Klaro pa man. Nahinay lang, daddy. Slide ka yung dalan. Okay guys, thank you for watching my video. Please subscribe. Thank you, bye.